Tēnā koutou e te whānau, ko Daniel Rangi ahau, ko Hāngenge Karaune tōku ingoa Māori. E mihi ana ki a koutou. He karakia tēnei ki te Atua. E tō mātou Matua i te rangi, kia whakatapua tō ingoa, kia tae mai tōu rangatiratanga. Whakaritea tō hiahia ki runga i te whenua. Kia pera anō ki tō te rangi. Homai ki a mātou, ināianei, he taro mō mātou mō tēnei rā. Murua ō mātou hara, me mātou e murua i ngā hara o te hunga e hara ana ki a mātou. Kaua mātou e tuku kia whakawaia, engari whakorangia mātou i te kino. Nōu hoki te rangatiratanga, te kaha, me te korōria, ake, ake, āmine. Mā wai rā te rourima te marae e waho nei, mā te tika, mā te pono, me te aroha e. Nō reira e te whānau, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.